kei leh minam le gam kician piang suak ngei lo hi. Khatna education, nihna economy, thumna politics, lina healthcare system cih medical system, ngana social and culture, gukna religion cih na. Religion ka cih a tuakna tuk ahih hangin a thupi lo, i lo zaw in a, tulaitak leitung buaina teng kan leng a, a tamzaw 90% bang pen biakna tawh hih kaihpan khawng a kisai buaina hi zaw hi. Tuate sungah a deuhdeuh in a, tulaitak gam khat peuh America bangah pine ahi zongin a gam uk ahi zongin khantoh nading vai a kihawm ciangin education peuhmah foundation a kinei kei leh mailam sau kitung lo ding hi ci-in a educational system mah a lunghimawh pen tel lak uh a kihel ahi thu zong tamveipi ka mu hi. Tua sungah ei mi la pil lo, la hai lo, a bum tei hon khat ki-om in a, kei muhna a pil vet ten thu khuak mahmah in thu saupi mu in a, they see the big picture. Tuni ei khensatna in zing le thai ah bang ciang hong nuamsak ding a, hong dahsak ding a, hong gualzosak ding a, hong gualzosak ding a ci a vekpi in tuahthawl dimdem in a, nung le mai khin khaisa in a, ngaihsun tuahkhawmsa in a kalsuan uh a. Ahi zongin la pil lo lo, la hai lo lo, a vanglakte pawl in amau le amau pil kisa in a, thu khual lo in a kiphentat thei a, tua dinmun ah ei mi a dahhuai ci mai leng mi tampi ki-om hi. Tuate sung panin ah Pasian hehpihna le mimal hanciamna tawh leitungah pilna sang pen tua sangah a sang zaw degree om nawn lo ahi. PhD ciang a sin bek hi lo in ah zawhna lukhu hong khuh in, gualzawhna mualsuang teng put in, tawlngak theih nading khawlmun bang hong tun i uh ciangin i mipi aitang in ah lungdampihna lian mahmah ahih manin, hih pen gah le la lungdam hang cih theih ding hi loin, i lungdamna lah ding lampi khat zaw lo ahi cih thu Pasian hehpihna hangah America tung khinsa ei Zomite makaite kikaikhawm in ah ngaihsut khawmna kinei in, a beisa kum 3 kum 4 lai a kipan in ah a doctor ngah khempeuh pahtawina pia ding hi leng, tuhun ciangin biakna lam bangah a ngah hong tam maw lo ta ahih ciangin ah ei mimal lui tawh ngaihsun khawm leng, bangmah ahi zongin ah a ngah tam lo zaw deuh le a ngah hak zaw deuh tawh a kibang ahi, hih leitung pilna lamah PhD level ngahte, gamdang tungsa Zomite in ah i Zogam le i Zomi i mangngilh lohna, amau gualzawhna, i lungdampihna le Zogam Zolei le Zomite khantoh nadingin ah pilna i a thupit dan, i ngaihsutna le i ngimna le thupisakna i lahna in ah, tadang tampi sem zo pah kei zongin leitung pilna lam pan a PhD level a ngahte pahtawina dan nei thei leng cih ngaihsutna kikaikhawm in ah, a beisa kum 2 lai in ah khatveina City Star Hotel ah kinei in ah, tua takah mi tampi tak in ah lungdampihna kinei a, video zong kizai in ah leitung pum ah kihawmkhia hi. Tua tungin zong Tedim Association te mah i inntekna tawh vai kihawm in ah hun nuam takin kizo thei a, tua zong lungdam thu hong ko kik ing. Tuni in ah Pasian hehpihna tawh i mai-ah mimal a om thei Dr. A. Ngun ahi zongin, Dr. Lian Za Khup ahi zongin te banah ei tawh om khawm thei lo England ah tu laitaka nasem a manla mahmah Dr. Kham Man Nian te i PhD ngahna a sin tangtang uh tawh ong kei le pass kei le a kiphet lo ding khatpeuh in ah maitang paktatna tawh mai-etna tawh a kipia hi lo in ah a thalawh tawm uh tawh a ngah uh qualify ahih mana test tampi tak a kipia, professor tampi takin a deihtak a a sitsi ngekngek uh a test exam a piak khit ciang uh a piak loh theih loh dinmun a tun ciang uh a kipia hi. Hih banga PhD ngahna gualzawhna le hong khen a na lungdamna pen nakpi takin lian hi ci pulak pek nuam ing. Dana gen bang mai na tu laitaka Zomi Innkuan USA ni se cem cekhat hong gen leng. Tu lian in ah America a teng suak ding a hong pai, hong pai ka cih ciangin ah America gam mi khat ka hihna tawh a kinte ngaihsut a hong gen hi. Bek tham lo in ah tua hong omte lakah mi masa pawl ka hihna dungzui in ah kei tumtakin pa dinmun a om in kei ngaihsun ka hih manin ah hong pai i tai naute ci-a na gen ing. Nung in ah Sia Pau Khai in hong interview in ZYA Youth Seminar zan hong sawn in ah, hih takah hong zin na hi a, hong ciah na hi a ci, tua thu hong pan in ah, a nih hi khawm ing ci, tua na dawng ing. I nei mi America hong tung khinsa mi 2500 le 3000 kal kipat a in ah, tuate nopna dahna khat le khat kithuza in vaihawm khawm in ah, nidang ciangin Zomite le Zogam khantoh nadingin ah ma pankhop ding deihna bek tham lo in ah, hua tak a tungsa ei mite i masuan kalsuan zia ding le zungkhak zia ding tawh kisai in ah, a i theih bangin khat le khat i makaih in ah, tha kipia in kihanthawn in vai kipuakpih ding lunggulhna tawh a kipan Zomi Innkuan USA hi a, tua dungzui mah in ah, tulaitak Zomi Innkuan kipawlna America gam bup ah mun 14 ah om ta in ah, state pine tuamtuam mun 14 ah om ta in ah, leitung bup gam 13 ah Zomi Innkuan kipawlna om in, America USA, Zomi Innkuan USA in ah kumpi tung panin ah phalna, tina piuna nung nipi sungin ah kingah khin ta a, tu in ah Pasian hong lamlahna dungzui in mailam ah siman kei project lian pipi bang i gam a ding sem ding hi leng ah, mite in ah a million a sim sum le pai tawh panpih nuam phial zongin ah, kumpi phalna mah tawh tenna tawh kingah khin ta ahih manin, na mailam hun ah Topa in thupha pia hen la, i gam i lei puah zo kik ding, ngimna kician nei, vaipi a hawm zo kipawlna hi dingin nong thuletsam ding uh zong hih tak pan nong cial ing. A beisa kum nih sung ken president sem in ah, tun kum nih sep beh lai dingin nung nipi sawl in hong kiteel kik in ah, tu zawh kum nih sung tu dawng lo ding a gen bek si lo in ah, nasep kipan ta ding hiam cih tawh makaite ka hanthawn laitak hi. Tukum March kha 28 ni in ah teleconferencing ci in ah leitung gam 10 val panin phone tawh kiho ziahziah in ah, nai 6 sung Washington DC ka pai laitak tawh kituak in ah, ken tua tak pan chairman sem in ah, leitung gam 10 val pan ei Zomi makai teng phone sungah nai 6 sung conference kinei, holimna kinei in ah, tua ni in ah bangmah a munmun ah Zomi Innkuan kipawlna kipan khin hi ciangin, tua mun tuamtuam gam tuamtuam a kipawlnate kizopna khat nei le hoih inteh cih ngaihsutna tawh March kha 28, 2009 ni in ah leitung bup Zomi Innkuan cih kipawlna kinei a, tua i kalsuan zia ding thukhun ka gelh laitak uh hi in ah, mi nga te in ah ka gelh laitak uh hi in ah, tukum October kha bei mah in ah thukhun kipsak in tua panin ah kiteelna thak om ding a, mailam hun ah America gam a ding bek lo in ah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah a kitangsam bang kizoppih huai mi tawh kizom in ah i gam i lei le i mite puah ding cih ngimna kinei hi cih zong hih tak panin ah a thakin hong la sam nuam ing. Tua manin ah mailam i kalsuan zia ding vai tampi tak om lai, kisam lai ding a, a deuhdeuh in ah Lai Siangtho i et ciangin ah pilna i thupit dan pen hong bawlpa Pasian mahmah in hong thupi sa lua mahmah ahih manin Solomon kiangah, kei kiang bang ngen ding na hiam a cih ciangin hauhna le bang minthannate ngen loin khentel theihna, pilvangna, pilna ngiat, discerning spirit ci-in ah, a sia a pha khentel theihna, pilna hong pia in ci-in ah, Solomon mipil penpa a kiciamteh, Pasian in a pil pen, ama ma a om ngei lo, ama khit ciangin a om ngei lo ding, Pasian in pilna a pia ngiat, Solomon i nget, Pasian tungah a nget thu pen pilna hi a. Tu-in zong tua pilna sinna tawh a ngah i sanggamte i lungdampihna tawh kikaikhawm hi hang cih a thakin ah i phawk ding i phawksa ahi zongin tua hong phawksak kik nuam ing. Gengen ni ci leng gen ding tampi tak om in ah, dena ka cih bangmah in ah tuni a kong paina kong dinna pen kei mimal a hong ding hi lo in ah America gam bup a om Zomi Innkuante i tang a hong ding le tuni in ah kei kiang ka pulak hangin ei mi 2500 val America tungsa Zomite in zong no tawh tuni in ah lungdam khawm in ah pahtak ta kong sa in, pahtawi ta kong sa in, pahtawi huai kong sa in ah tuni in ah hih takah mimal in ah amaute tangin tuni a hong om thei le hong om thei lo PhD ngah thakte hong pahtawi hi uh cih tak in ah khatvei kipsakna le mipi tungah pulakna nei Pasian in thupha piaksak ta hen. Tuni pahtawina a diakin ah Zomi Innkuan USA te i hong kuan khiat in ah tua thu tawh kisai President in ah a thu kicing takin hong pulak kei manin ah tampi tak i lungdam hi. I pahtawi ding teng pen mi thum in ah hong om thei nih hi in ah, a masa in ah Dr. A. A. Ngun, Professor and Head of History Department, Panglong University, Panglong hi inteh online ah. A nihna Dr. Lian Za Khup, Lecturer and Head of Philosophy Department, Myingyan Degree College. Thumna ah hong om thei lo ahih hangin ah, hiah pahtawina i pia a kipia ding Dr. Kham Man Niang, Engineer from London. Amah i degree teng a siseina om ding hi. Tua thum teng hi ding a, a diakin ah Dr. Lian Za Khup i degree, PhD degree a ngahna dissertation zong hih lai munah om ahih manin, den ciangin ah i man takteh a lunglutte in i en thei ding hi. A thulu ah, The Concept of Tlawmngaihna as a Moral Principle in Zo Culture. Tlawmngaihna cih thu dente a man zong kisam a sak leh hong pulak khia lai ding hi. Tu-in ah pahtawina piakna hun hi ding a, pahtawina a pia ding le amah hong kithuah dingin ah Reverend Dr. Kham Zei Sung Tasang pa. Tuni a hi taka i pahtawina piakte pen a piaktak takpi mah hihna thupi sa ing. Hih khat veng lek lak phot zen dingin ah tuni a pahtawina piak pen hi in ah hong sim ning. Certificate of Honor, recognizing the important role education plays in nation building, we hereby present this certificate to Dr. A. A. Ngun, upon whom the degree of Doctor of Philosophy in History was conferred by Dublin Metropolitan University, Ireland, in AD 2004. The title of her dissertation being Culture of the Northern Chin Hills between 1896 and 1948, presented on the 18th day of July 2009 by Zomi Innkuan USA, Zomi community in the United States of America. Tua hehpihna tawh i sang dingin ah Dr. A. Ngun sam ni. A nihna ka cih ciangin ah nambat pia a khatna a nihna cih bang kidemna hi lo in maw. A ban zom in ah hong sim pah ning in, a lai dang teng kibang le amau dissertation topic kibang lo ciangin. Certificate of Honor, recognizing the important role education plays in nation building. We hereby present this certificate to Dr. Lian Za Khup, upon whom the degree of Doctor of Philosophy in Philosophy was conferred by University of Mandalay, Mandalay, in AD 2009. The title of his dissertation being The Concept of Tlawmngaihna as a Moral Principle in Zo Culture, presented on the 18th day of July 2009 by Zomi Innkuan USA, Zomi community in the United States of America. Hehpihna tawh a sang ding hong pai. Topa minthanna ta hen. Dr. Kham Man Niang hong hi thei lo ahih manin ah ama tangin ah Siangvuan Mangpu in ah hong sansak ding hi. Ama zong sim ni na, Dr. Niang pen tun om thei loin hih pen a copy hi na, lawmte nga bang lian va puak ning in ah, tua den ciang kipia ding letsongte zong ama tungah na pia ding hi, mimal in ah ci. Tua zong London a om UK Zomi Innkuante i khawmpi khat ah na pia ding hi, cin theisak in. Tun ama tangin ah hong sansak ding physician doctor maw, Mangpu hong pai hen la, hih hong sim khon ning. Certificate of Honor, recognizing the important role education plays in nation building. We hereby present this certificate to Dr. Kham Man Niang, upon whom the degree of Doctor of Philosophy in Electronics and Electrical Engineering and was conferred by University of Southampton, United Kingdom, in AD 2007, on the 18th day of July 2009, by Zomi Innkuan USA, Zomi community in the United States of America. Ama PhD ngahna pen England ah kizahtak khia mahmah, mi mawkmawk i ngahna ahi het lo university thupi khat ahih manin zong nakpi takin lungdampih sem hang cih tua pulak nuam ing. Dr. Mang Pun sansak ni. Zomsuak Paina pahtawina ngahte tangthu pulakna Tedim Association thuvanpu teng thum ci kha deuh sen in ah Dr. C. Thang Za Tuan, Stephen Cin Za Khai le Pa Kap Khen Pau te in ah a banban in ah pulakna hong nei ding uh hi, a sang pa hi. Professor Dr. A. Ngul, BA, MA Mandalay, MA Japan, PhD Dublin i tangthu. Tulaitak a nasep a za Professor Dr. A. Ngul pen Department of History, Panglong University, Southern Shan State ah Head of Department a sep laitak hi. A pianna Mawlaih khua, 1958, April 18 ni-in ah suak hi. A pa pen Captain Ngun Uk, Deputy Superintendent of Police, palik lamah a lian hi mahmah hi-in ah, a nu pen Daw Sun Tial, Halkha ahi. A suahpih sanggam numei pasal giat pha uh hi. A pu uh pen Subedar Pu Thawng Zam hi-in ah, leitung galpi nih ma pekin Malaysia gamah Mangkang galkap a nasem mi ahi hi. Sangkahna le pilsinna. Falam High School ah sangkah-in ah, 1975 kumin ah Halkha High School, Halkha State High School panin ah tang 10 a zo hi. Mandalay University panin ah BA History 1979 kumin ah zo hi. MA History pen 1985 in a zo hi. Japan ah Kyoto University ah Kawlgam panin ah State Scholar in ah kikhah in ah, 1993 kumin ah pai in ah MA Degree Human and Environmental Studies 1996 kumin ah zo leuleu hi. PhD Degree Cultural History pen Dublin Metropolitan University, Ireland panin ah 2004 kumin ah ngah hi. Denin ah kigensa mah bangin ah a doctoral dissertation pen Culture of the Northern Chinese, 1896 to 1948 hi. A nasep ngeina munte, 1980 kumin ah Yangon Workers College ah tutor in a nasep kipan hi. Meiktila University le Myitkyina University ah pia ngei hi. 1989 kumin ah Assistant Lecturer tawh Mandalay University ah sem hi. 1995 kumin ah Lecturer za in khang hi. 1996-99 ciangin ah Yangon University ah sem hi. Kum 2000 pan 2001 kikal Monywa University le Hpa-an University ah Associate Professor sem hi. 2001 pan 2003 ciang Sittwe University ah Professor sem hi. 2003 panin ah 2007 ciang Dagon University ah History Department ah Professor sem hi. 2007 a kipanin ah tuni ciang dong Panglong University ah Professor and Head of History Department a sep laitak hi. A pasal neihna le a tate gen ning. Tuidum khua Captain Suan Khan Thang, nidang in ah Pyine ah zong, Pyine Selongan CC Okatha hi in ah, tua i tapa Dr. Peter Kham Lian Pau, MBBS, Mandalay tawh 1984 kum in ah kiteng in ah tapa li nei hi. A tapate tun zong hong paite om in ah, kong sapzat ciangin ah hih laitak ah li sungah khat pen gamdang om in ah, hong om khatte hong ding lialian un, mipi hong theih in ah, Tang Solomon Thang Kim Mung, BA in, a nihna Tang Simon Ngun Lam Thang, LLB. Amah pen gamdang maw. Tua ciang Tang Samuel Kam Mun Tuang, medical student, MC2. Tang Xavier Hau Sian Muang, medical student, MC2. MC2 a ka tapate hi. A nu in ah a min a phuah ciangin ah Solomon tawh, Simon tawh, Samuel tawh, Xavier tawh, SV te phuak hi. Tua ciangin ah Dr. A. Ngun hi a nasep a thupite le tu laitak a a kihelnate. Chin State Zogam panin ah Zomi numei lakah University ah Professor za a ngah masa pen hi. 2001, 2007 kikal in ah Central Chin Literature and Culture Committee, Universities Myanmar ci in ah, Bahu Chin Sapi le Yincimu Committee, Tekatuamya Myanmar pi a cihna ah amah, tua le Chin Literature and Culture Committee, Universities Yangon ci in ah, Chin Sapi le Yincimu Committee, Tekatuamya Yangon a cihna ah amah chairman sem in ah, ei Zomi Nam Ni a bawlna dingin ah bangci bawl hiam cih leh, first year welcome and farewell to the final year graduate students ci in ah, puasak khinkhian in ah a bawl taktak pen Zomi Nam Ni hi. Tua ni bawl hi. Tua ni in ah amah na makaih in ah bang teng hi hiam cih leh, doctorate a ngahte zong tua ni in ah pahtawi pia in ah, master ngah teng zong pia in ah, tua ciangin ah tua kum a matriculation examination ah distinction a ngahte zong pahtawina lai in ah pia hi. Tu laitakin ah Dr. A. Ngun in ah Myanmar Women's Affairs Federation ah member khat hi in ah, Panglong University ah zong Red Cross Society ah chairman a sep laitak zong ahi hi, ci amah lungdam. Dr. Lian Za Khup i tangthu hong sim. Senior Lecturer Dr. Lian Za Khup, BA, BA Hons, BEd, MA, Yangon, PhD, Mandalay i tangthu hi. A pianna, Tonzang gam uk sung Tuimui khua pan Pa Dam Khan Dai le Nu Ning Za Ngai te tapa guk le tanu nih a neihna sung pan a gukna hi. 1961 kum in suak hi. A pilna simna, 1966 kum in sangkah kipan hi. Tan 8 pen a khua uah Tuimui ah tan 8 dong kah hi. 1975 pan 77 ciang tan 9 le tan 10 Tonzang ah kah hi. 78 kum in first year Regional College Monywa ah kah hi. 79 kum in Yangon Regional College number 3 ah second, third year ah in Diploma in Secretarial Practice ngah hi. 1980 kum in Yangon University pan Philosophy major tawh third year kah in ah, 81 kum in BA degree ngah hi. 82 kum in Yangon University ah BA Hons degree ngah hi. 83 pan master kah in, 88 kum in MA degree ngah hi. 86 kum in Yangon Institute of Education ah BEd degree ngah hi. 2003 pan 2009 dong University of Mandalay ah nasep kawmin doctorate zingin 2008 in PhD degree ngah hi. Doctorate dissertation pen The Concept of Tlawmngaihna as a Moral Principle of Zo Culture hi. Pumpi nasepna State Service. 83 kum in Senior Assistant Teacher SAT Tonzang ah siasep kipan hi. 90 kum in Cikha ah, Cikha pen high school a ngah ciangin Cikha ah piang hi. 12 kha khat 90 kum in Tongji University ah tutor tawh piang hi. 98 kum in Assistant Lecturer ngah hi. 14 kha 3, 2003 ciangin lecturer ya in thang hi. Tongji University pan Mandalay University, tua panin Peren University te ah sem hi. Tulaitakin Myingyan Degree College ah lecturer ya mah tawh Head of Philosophy Department ah sem hi. Tua kawmkal ah Mandalay a om Myanmar Theological College le Southeast Asia Bible College te ah faculty member sem in philosophy field hi. Mandalay Chin Social Welfare Association ah secretary sem hi. Zi le tate. 88 kum in Zelbung khua ah a teng Pa Tual Za Tun, Tualpi le Nu Ung Za Ning, Ning Tomte tanu, Niang Za Lian, Lian Niang Za Lian tawh kiteng hi. A zi in Primary Assistant Teacher, number 12 BEHS Mandalay ah sem hi. Tapa nih le tanumei khat nei hi. A tate Tang Dai Hung Hai, Philosophy final year. Tang Tung Khan Sing, Zoology final year. Lia Ngai It Cu, Maths first year, Zedangabong University ah a khat a hi. A thubul le mutu. Nasep peuh, nasep peuh tangtun sawm in, sunsiat nei kei in, upna tawh sem in, tangtung mi peuh a ci ahi hi. Tua pen amah tangtung hi. Dr. Kham Man Nial, Diploma in Electronics, Singapore. B.Eng First Class Honours, UK. PhD, UK. Hi tangthu a tonta. A pianna amah a tonga ka thina kei pen Reverend Major Khup Cin Pau, retired, le Nu Man Lam Cing te tanu numei a neu pen hi. June 16, 1972 in Mandalay ah suak ing. Kawlgam ah khangkhia a tan 10 dong, Kawlgam ah sangkah ing. 1991 a kipan gamdang ah sangkah le na sem in ka om hi. Pilsinna, education background. High school, SHS 2, Lai Township, Yangon panin ah, 1988 kum in ah distinction nga tawh ka om hi. Diploma in Electronics and Communication Engineering, 1996 kum in ah Singapore Polytechnics panin ah hong ing. B.Eng in Electronics and Electrical Engineering, First Class Honours, University of Southampton, UK, 2003. Tua pan ah om hi. PhD pen Electronics and Electrical Engineering hi in ah, University of Southampton, UK pan ah December 2007 in ah om hi. A dissertation title pen Reduced Boron Diffusion Under Point Defect Injection on Fluoride Implanted Silicon ci hi in, en dong thei zo khang. Silicon i cih tu laitak a computer a kinaksak mahmah sungah bang teng buang ei tak tua hi nge ci ci kan si. A nasepna career pen 1996 panin ah 2001 ciang process engineer in Hitachi Nippon Steel Semiconductor Private Limited, Singapore ah sem hi. 2008 a kipan a tuni ciang dong London a company khat ah ci ziau lel in ah engineer na sem in, tu laitakin East London ah teng ing. A sanggam teng Dr. Cing Hau Cin, a lawmpa Dr. John Shakespeare.